Lona, gweithio bod chi gyd yn cadw'n iawn, cadw'n saff hefyd yn yr dyddiau rhyfedd iawn yma sydd ohoni. Ie, da ni gyd wedi ynysu yn cartrefi neu gerchiaw wrth gwrs, efo am y rhai sy'n gweithio'n galed yn yr ysbytau a gwasanaethau brys erill ag ati ag y gweithwyr allweddol erill i gyd. Diolch yn fawr iawn iddyn nhw i gyd am edrych ar yn holau ni. Dwi'n di gwneud unrhyw vlogs ysbel fach, dim lot o blogs waith, felly o'n i'n meddwl swn i'n gwneud cwpl o adlogiadau, sy'n lot o rasis na'n byd i wneud i drafod ag ati. Mae y cynlluniau newid efo marathon Llundain gweithio'r modd, ond mae gennau rhyw gynnyrch dwi wedi bod yn profi ag ati, felly o'n i'n meddwl yn gyfle da i fynd ati i adlygu rhai o'r rheini. Fi wedi adlygu gels yn barod ar y blog, gels talk, a wedi'n meddwl ein adlygu'r herill dros y cwbl o'r nosau nesaf. Dwi wedi adlygiad sydyn o chydig o kit, a dwi wedi bod yn profi esgydu'r hedeg on yn ddiweddar. Felly, na i just trio flipio hwn rownd, a dwi'n gallu flipio'r camera. Dwi wedi flipio'r un rownd, dyma nhw'r esgydiau on. Dwi wedi bod yn profi, on cloud flow di'r hein. Gwna i lot o ddordeb yn esgydiau on yma, achos o'n i wedi gweld lot o redwyr dwi'n i edmygu a chydig o ffrindiau, pobl dwi'n hyfforddi fan nhw yn gwisgo nhw. Lot o triathletes fel bethau nhw yn eu defnyddio nhw. Felly, o'n gwneud ddordeb yn eu trio nhw, maen nhw'n edrych yn dda. Felly, ie, o'n i ddigon ffodus i gael par gan y cwmni, diolch yn fawr iawn iddyn nhw. Dwi wedi gwneud rhyw 100 o filltiroedd yn rhain, felly dwi wedi profi nhw yn eitha trylwyr, dwi'n meddwl. Mae nhw yn on cloud flows ydyn nhw yma, on yn sôn amdanyn nhw fel sgidiau rasio, sgidiau ysgafn ar gyfer hyfforddi a rasio. Ac yn sicr maen nhw'n ysgafnach na be maen nhw'n yn edrych, felly. Felly dwi wedi gwneud bod math o hyfforddi ynddyn nhw. Dwi wedi gwneud runs hir ynddyn nhw, a dwi wedi gwneud stwff byrach a chyflymach hefyd. A fyswn ni yn cadarnhau be mae on yn ddeud amdanyn nhw, bod nhw yn sgidiau, wel, yn all-rounders da. Dwi'n eitha ffysi'n rhaid i gyfeddau pan mae'n dod at sgidiau. Dydy popeth ddim yn y ffitio dda iawn, mae'n gwneud sgidiau, mae'n gwneud draed hir, ond cil iawn, fel da chi'n gweld. Felly dwi'n gyntyn i newid y sgidiau dwi'n defnyddio. Dwi'n bod yn defnyddio Adidas lot, jyst achos bod nhw'n ffitio'n dda. Ac dyna ni'n gwisgo fel sgidiau peldroed, o'n i'n teddu pan o'n i'n beldroedio wrth i sticio hefo Adidas trwy'r amser, jyst achos bod nhw'n ffit da iawn. Ond o'n i'n falch iawn pan ddath ein trwodd, o'n i'n poeni'n arw am i defnyddio nhw, ond maen nhw yn ffitio'n dda. Dwi'n gwybod bod nhw'n eitha hyblyg, dweud y gwir, os gynnwch chi draed cil neu draed lletach, dwi'n siŵr fysa nhw yn gwneud y job i chi. Felly o'n i'n falch iawn o hynny, a teimlo bod fi'n gallu profi nhw yn iawn hefyd. Maen nhw yn slipio arnodd, yn daclus iawn, maen nhw'n teimlo'n gyfforddus yn syth. Maen nhw'n edrych dda, fel da chi'n gweld. Dwi hynny mewn mynd o'n bwysig i bawb, ond i rhain o'ch chi sydd bach mwy ffasiynol, maen nhw yn edrych yn dda. Dwi'n meddwl bod y cynllun yn drawiadol, ond hefyd dros ben llestri. Un peth dwi'n hoffi am ond, dwi wedi sôn am hyn, wrth sôn am i kit nhw, i shorts nhw, gyda ti, ydy ffordd maen nhw'n defnyddio'r logo, os da chi'n gweld o fanna. Maen nhw yn reflectif o bethau, felly maen nhw'n adlywyrch i gola. Dwi'n meddwl bod hwnna'n nodwedd diogelwch bach defnyddiol dros ben. Lot o ffrindiau fi sy'n gweithio fel posmyn yn dweud, mae dyna maen nhw'n gweld pan maen nhw allan yn gynnar iawn yn y bore a mae'n dywyll, ydy jyst y manylion bach mae yn disgleirio. Felly dwi'n hoff iawn o hynny. Bydd nhw'n hawdd iawn i glanhau, dwi'n gwneud rhyw 100, 200 o filltiroedd a dwi'n bod ar trails a chwbl hefo nhw. Ac fel da chi'n gwybod, maen nhw'n dyfynnu, dwi'n rhyw olchad bach cyflym iddyn nhw, lle maen nhw'n dyfynnu'n lan iawn. Felly, ie, oedd hwnnw'n eitha neis, a maen nhw edrych bron fel newydd er bod wedi defnyddio tipyn yn unwaith yn hyn. Felly mae hynna'n nodwedd bach da, fyswn i'n deud. Be arall, y Superform, mae'r helion, mae'r dechnoleg Superform, allwch chi ddysgu mwy am hyn ar wefan on, neu roi link efo'r vlog yma. Maen nhw'n edrych yn fawr ac yn eitha trwm, ond dydyn nhw ddim o gwbl, ynddo, a maen nhw'n gyfforddus iawn. A ni'n meddwl sef nhw'n teimlo'n rhyfedd i redeg ynddyn nhw.
fel rhywun sy'n gwisgo flats eitha minimal fel arfer. Felly, o'n i falch iawn o hynny. Os dwi'n gweld y tyllia yma, wedi wedi clywed storys gen rhai ffrindiau sy'n rhedeg am gerig bach yn mynd mewn i'r tyllia yma, felly o'n i'n poeni am hynny, ond dwi'n di cael unrhyw broblem efo hynny, mae rhaid fi gyda, dwi wedi bod yn rhedeg ar y prom yn Aberystwyth sy'n fel lot o gerig man yn efo adeg yma o'r flwyddyn. Cwbl o gerig yn mynd mewn i'r hollt yma, da chi'n gweld yn fan hyn, ond efo unrhyw grip da, os o'n i'n dweud bod bod hynny'n debygol o ddigwydd, felly dwi'n meddwl bod hwnna'n yn isiw efo on yn benodol. Ond, ie, maen nhw'n edrych yn gret, dwi'n hoffi yr mesh Swiss yma, maen nhw'n galw fo ar y top. Da chi'n teimlo bod chi'n gallu anadlu arnyn nhw, maen nhw'n ysgan dros ben. Ond fel dwi'n dweud, maen nhw'n, ia, maen fel tas aer yn mynd trwy, felly mae'ch traed chi'n teimlo yn gyfforddus iawn ynddyn nhw. Un peth sy'n ni'n dweud, dwi'n siŵr am y criau yma, maen nhw'n griau eitha ffasiynol, maen nhw'n edrych yn neis. O'n i'n cael trafferth agor nhw pan oedd y mysedd i'n oer ar ôl bod allan yn rhedeg ben bore. Wedi dweud hynny, dyn nhw'n dod yn rhydd o gwbl, felly mae hynny'n nodwedd eitha da am o'n i. Ond, eichwch chi newid y criau beth bynnag os ydych chi'n siŵr am hynny, ond ie, yeah, bach iawn ydy hynny. Ond ar gryffedau cyffredinol, os ni ddeud, maen nhw'n sgidiau da, gyfer rasio, hyfforddi. Dwi o bod nhw'n complementio sgidiau dita, os dwi'n dynnyddio rasio ar hyn o bryd yn dda iawn. A dwi'n sicr yn mynd i fod yn dynnyddio lot mwy ar gyfer hyfforddi dros yr wythnosau nesaf.